Ja järgmisena tuleb meie ette Lauri Toim Luua metsanduskoolist ja räägib siis, kuidas nemad on seal uusi asju kasutama hakanud. Tervist! Toome siis tervitused Luua metsanduskoolist. Väike, aga tragi kutsekool Jõgevamaal. Ja mina olen siis Lauri ja olen seal üks õpetajatest. Ja igapäevaselt siis mina räägin sellest, et õpilased üldse oskaksid seirata enne, kui nad metsa poole liikuma hakkavad, et kas üldse mets ootab teda seal ees. Ja kui ootab, siis milline see mets olla võib. Ja edasi juba sealt, et kuidas sinna metsa võiks nagu pääseda, et kas sinna nagu mõtled jala astuma hakata või piisab sellest, et me võib-olla saame mõne transporti, et kõik see navigeerimise pool, ajaarvestus ja kui me juba sinna kohal oleme jõudnud, siis kuidas neid töid ja tegemisi planeerida. Et selline navigeerimine ja metsa haldamine, et kui juba koha peal toimetamine, et kuidas siis ikkagi need tihumeetrid seal metsas ära mõõta, sest tihumeetrid ju tegelikult tähendavad seda, kui palju seal metsas siis on väärtust peidus. Aga täna siis olid meil teemaks hoopis uurinud praktikasüsteem, mida me tegelikult oleme Luua koolis uuendanud juba oma 6-7 aastat. Et võibolla olete sellest ühteist kuulnud võibolla ka. Ja see digipool seal ei ole üldse mitte väike tegelikult. Ja kui nüüd hakkate sidumata, siis tänase päeva teemaga õpikäsitusega, sellega, mis on muutunud igapäevaselt, siis ühtest leidab, sest õppetöö tegelikult Luua metsanduskoolis mõni aeg on juba kompetentsipõhine. Ja kui õppetöö, siis tegelikult praktilised tegevused omavad peaaegu juba poolt aega ja sellest omakorda pool on tegelikult õpilane väljaspool meie kooli. Ta on ettevõttes, ta on meie silmalt ära, siis tegelikult on meil soov ja eesmärk hoida nii-öelda silm peale sellel, kuidas ta läheb seal. Et me ei saada ära teda praktikale ja ei kutsu teda mõne pärast tagasi, et noh, kuidas siis nagu läks ja noh, toimetame nüüd oma igapäevatundis edasi. Et me tahame natuke sellest rohkem välja pigistada ja kui täna mõnneks kuulsin, et ka eelkõnelejad rääksid, et mida see õpikäsitus endast ikka kujutab ja mõtleb seda, et tuleb pöörata rohkem tähelepanu üldoskustele. Et kõik see, mida noh, võib-olla tavalises, võib-olla ainetunnis punkti ja testiga ei hinnata, kriitiline mõtlemine, informatsiooni usaldusväärsuse hindamine, vastutuse võtmine, meeskonnatöö ja nii edasi, et kõik ja seda me oleme siis oma praktikasüsteemi püüdnud nüüd küllaltki pikka ajaksul nagu sisse panna. Ja siis oleme nagu ise hinnanud, et päris siis tuleb välja. Aga kui nüüd natuke edasi vaadata, siis kuidas kõik algab, et ettevõtte praktikale minek, see hakkab võib-olla kuskil kuu aega enne praktika algust, kui kooli poolne praktika organiseerija, koordineerija, annab siis õpilastele teada, et mis eesmärgiga praktika on tulemas ja mida see endas siis nagu kujutab. Siis õpilane hakkab tegelikult tööle. Ta hakkab siis ringi seirama, vaatama, et kuhu oleks võimalik praktikale minna, mis tale nagu sobiks, millised on üldse selle praktika väljundid, millised ettevõtted üldse vastavad nendele tegevustele, mida ma pean selle praktika jooksul nüüd saavutama ja tegelikult ega vähe tähtis pole ka tema isiklikud eesmärgid, sellepärast, et kui me koostame õpilasega koos individuaalset praktika kava, siis tegelikult tema individuaalsetel eesmärgitel lisaks õppekava järgsetele on ka väga suur roll. Ja siis me hakkame nagu jälgima, et kuidas ta nagu toimetab, kuidas ta võtab ühendust, et kui tema käest küsida, et kuidas sul praktika kohtadega läheb, siis kui ta nagu mitte midagi ütlevalt, siis sul pead raputab ja mõmiseb, siis me saame aru, et ei, ta vist ei ole veel mitte kuhugi helistanud. Ta ei ole mitte kuhugi veel meili saatnud, et siis tuleks nagu suunis, et anda kokku leppida, teeme nüüd niimoodi, et 3 päeva pärast võiks olla sul ikkagi mõned kontaktid loodud.
Ja tegelikult sealt see protsess nüüd hakkabki peale, et kuidas, et mis on tema algatusvõime üldse, et sealt me saame juba välja lugeda, et kui ikka viimase päeva õhtuni venitab, noh, siukse kokku lepitud kuupäeva puhul, siis no see algatusvõime ja tema suhtlemise oskus on parendusruumi. Et sealt juba saab nagu jälgida ja tegelikult kogu see praktikal käik siis paljastab tegelikult õpilase kohta nii üht kui teist. Aga kui vaadata siukest natuke tehnilisemat, noh, võib-olla poolt, et tegelikult praktikaga ja selle korraldusega seotud dokumendid, need on kõik kenasti meil olemas, digitaalselt, enam ei kutsuta lapsi klassi ja ei anta blankette ette, kuhu siis kirjutatakse erineva kvaliteedis käekirjaga ühtest peale. Et nagu ikka tänapäeval nad on digitaalsed ja siuke väikene võib-olla noh, paraleel, noh, teeb, et sellise digisammuga on siis see, et tegelikult lepingute põhjad väga suureks abiks praktikate koordineerile tegelikult juba noh, nii-öelda eel koostatakse, eel genereeritakse õiskeskkonnas, et ei pea korjama kokku õpilaste nimesid, kursuseid, praktikate nimed, et ühtest juba täitsa tuleb. Et kõiksugused dokumentid, mis praktikaga siis kokku puutuvad, on meil kenasti kättesaadaval, et eks oleme ka seda proovinud, et see praktika, noh, dokumentide pakikene paberlehtede näol jagatakse võib-olla selliselt kontaktpäeval laiali, siis elu on näidanud, eks need paperdokumentid ka kipuvad nagu kaduma, nad jäävad sõbra auto taha istmele ja nad igasugused kohti on. Kui nad on kindlas kohas kättesaadaval, siis on nagu hea kindel tunne meil praktikade organiseerijana ja ka tegelikult õpilasel, et ma saan selle sealt kätte. Ja see, mis ma selle dokumendiga peale hakkan, see on õnneks kenasti seal siis olemas juhendite näol. Et ega ilma juhendite tänapäeval ikka väga hästi ei saa. Et sa võid küll väga ilusti ja selgelt nagu rääkida, et kuidas võiks hästi sisuka ja analüüsiva praktikaarande koostada, aga et juhend on nagu kindlam koostada. Et kõiksugu dokumente tänapäeval muidugi allkirjastatakse digitaalselt ja see lause võib tunduda natuke naljakas, kuid ma lisan siia juurde selle, et aga võib ka tegelikult vanakooli paperi peal ei ole keelatud, sest mõnikord juhtub nõnda, et on tegemist sellise ettevõttega, kus võib olla näiteks see vastuvõtte juhendaja, noh, on mingil põhjusel harjunud seda asja tegema paperi peal, võib-olla tundub mingit kindlust võib-olla paper allkirjal, mis iganes, et me kindlasti ei välista seda, et me mõnda siukest dokumenti ka paperi peal välja ei anna. Praktika päevik on siis ka selline asi, no, mingil määral on ta ka seadusega reglementeeritud, kuidas teda siis peab täitma ja kuidas peab teda juhendaja poolt allkirjastama, aga siit võib-olla väike siukene nagu seos jälle sellega, et ega kui sul päevikud nagu regulaarselt täidetud ei ole, et ega siis sellest aruandest ka midagi välja ei tule. Et ega kui need praktikad on meil kuu, mõnikord kaks, tegelikult metsamasinat operaatoritel ka suisa 4 kuud järjest, et kui siis hakata lõpus kirjutama aruannet, mis sa tegid, kuidas sa paremaks said, ilma ikka ei tule välja ja siis aegalt ikka me seirame, et no, kuidas on üles tähendusi siis nagu teed, et kas sa siis ikka nutiseadmesse klõbistad siis, kas sa oled seal metsamasina kabiinis või mõnda metsanduslikku objekti üle vaatamas, et erinevad variante on, et tegelikult pannakse ka tavalisse märkpikusse ja pole häda midagi, aga klõbistatakse ka nutiseadmesse ja kui vaja on mõnikord näiteks ikkagi minna minevikku, siis vahel isegi tuleb abiks mõne sõnumside võib-olla messengeri ajaloo seiramine mingisugusest kuupäevast ja tulebki meelda, et ja see oli see kord, kui meil oli väga, väga pehme pinnas, võib-olla see metsamasin esina kinni uppus, suis ära, oli lind, traktorid, kõik asjad olid abis ja juttu kui palju, kuidas me selle olukorras näiteks lahendasime, me saame kõik seal panna siis näiteks kenasti aruandesse sisse, et nagu juhuslikult kuskilt minevikust tänu siis nendele kaasaksetele seadmetele, mida igapäeva kasutame, saame päästa päeva. Ja kui praktika läbi saab, siis oluline on see, et seda väärt liigutust ei saa nüüd raisku lasta, et ta on käinud ära, ta on saanud nagu paremaks. Nüüd tuleks nagu seerata seda, et kuidas ta siis seda nagu tegi, et millisel määral, et see, et me lihtsalt nagu aruande võtame vastu ja ei noh, kõik linnuke kirjas, et ei, sellest on vähe. Et kui praktika lõppema hakkab, siis tegelikult ühe liigutuse teeb praktika poolne koordineerida ja nimelt väga siuksesse abivalmisse keskkonda, nagu on meie tagasiside
keskkond veebipõhine sisestab õpilase sellised andmed ja nüüd juhtub selline asi, et tööle hakkab just kui robot. See robot võtab kätte ja saadab siis sellele õpilasele, kes meil on praktikalt tulemas, e-kirja, kus ta ütleb, et nii, sina, nüüd hakkab siuke lugu peale, et sa pead hakkama täitma praktikalt tagasiside küsitlust, aga enne kui sa täitma saad seda hakata, pead sa saatma selle sama küsitluse ka oma ettevõtte poolsele juhendajale. Tegelikult õpilane teab kõige paremini seda, kes oli tol hetkel ja tolles ettevõttes tema otsene vahetu juhendaja, kes saaks tal anda hinnangu. Sest võibolla see ettevõtte juht, kellega praktikal lepinguid allkirjastati, nägi teda võibolla enda alguses ja lõpus. Aga kui on otsene juhendaja, siis ta saab tema e-kirja aadressi panna keskkonda ja see sama küsimustik, kus küsitakse selle õppuri üldiste oskuste kohta, saatub ka tema postkasti. Ja robot saadab muidugi neid meeldetuletusi, kui vaja on ja nii edasi. Et mõnikord õpilane ei saagi aru, et kes seda kirja tegelikult saadab, kas koordineerija või on see keskkond roboti näol. Ja nii ta siis ongi. Et soovikorral isegi tegelikult siis saab ka see õpilane hindate ringi lisada. See on soovikorral, ei ole kohustuslik. Oma kolleege töökoha pealt, kas võib-olla kursuse kaaslase või mõne juba seal ettevõttes toimetava tegelase, et saab ka siukest nagu pilti siis ette. Ja kui tagasi seda küsitlused, mis koosnevad päris suurest hulgast küsimustest, mõned on ka päris trikiga küsimused, on ilmselt laekunud, siis see süsteemi keskkond loob päris hulga tabeleid. Tabeleid, kus võrreldakse kompetentse, omadusi ja tegelikult ka jooniseid. Ja üks joonis on siin ka pildi peal, me maakeeli nimetame tämbliku võrguks, et siin on siis näha ka need graafikud, kuidas moodi siis see jooksevad vastused õpilasel tööandjal ja me saame oma vahel need nagu võrrelda ja kui seda ringi nüüd natuke silm seletab äkki, siin ei ole kirjas, et kuidas ta oskab takseer kirjeldusi määrata võrreldes metsakorraldusjuhendis ette nähtud vea piiridega. Ei ole sellest asja. Me näeme siin tolerantsi, usaldust, paindlikkust, kõigest sellest, millest me tegelikult oleme täna juba rääkinud, eelkõnelejad, mina alustasin, vastutus, suhete loomine ja kõike seda selle küsitluse abil temalt turgitsetakse. Ja mitte ainult temalt praktikalt tulevalt õppurilt, tulevaselt tööpõllule minejalt, et ka tegelikult juhendaja annab siis oma panuse ja siis me näemegi, et kus on need suuremad vahed. Ja kui on suuremad vahed sees, siis me saame tegelikult sellest õpilasega siis vestelda. Ja see vestlus, see ei ole niisama lihtne. Aga sellest võibolla paari sõnaga tulebki veidi hiljem. Aga mis siis juhtub tegelikult praktika ajal, kui nagu samm tagasi astuda, et need digivõimalused, et mis on siis nagu vahepeal nagu muutunud? Et kui ikkagi ma õpilas on alustada seda praktikale minekut, siis ma teen erinevaid otsinguid, vahetatakse infot omavahel, võrreldakse. On olemas erinevad näiteks metsandusettevõtteid koondavad Facebooki gruppid, seal infot liigub oma jagu ja kõike seda nagu kündes saab tegelikult õpilane päris ja pildi ette. Muidugi osad viitsivad seda kündmist ette võtta, osad ei viitsivad küsivad, et kuhu sa lähed, ma tulen ka. Ja on niimoodi juhtunud küll ja täitsa hästi saavad hakkama ja pole nagu hullu midagi. Peasid info liigub. Et kõik see ettevõttega juba suhtlemine, see e-kirja kirjutamine tänapool on oma juba teadus. Aga õnneks on selle kohta koolis oma õppeaine olemas ja selles mõttes nad ei pääse puu taha ka sellest. Et kuidas moodi korralik e-kirja kirjutada, millele ka vastata vaevaks võetakse. Et näite pookisin siia sisse, et meil on siia praktikapäevikul on vorm ja seal on ka tulp selle kohta, et kus siis asu kohta, et kus siis praktika toimus, millised olid töötingimused. Ja kuna me teame, et nii kui ta läheb tulevalt tööle, siis ta peab raudselt kogu aeg seirama seda, kus ta on, mida ta teeb ja millised on selle maaüksuse või metsaosa metaandmed, et siis me olemegi panud selle tulba, et nii, aga iga päev, et mis koht see selline on, kus sa töötad ja siis tema peab võtma täitsa vaba juurdepääsuga metsaregistri lahti ja lugema seda, et see on siit Jõgeva maa, okei, Palamuse vald, et Martel 22.15 ja paneb selle kenasti siis sinna päevikusse kirja, kenast, et kus ta oli ja mis ta tegi. Ja pluss veel, mis masinaga ta töötas ja nii edasi. Et läbi selle, et
me suuname teda siis päevikut täitma, siis me oleme enam-vähem kindlad, et kui ta tulevikult tööle läheb, et siis oma asukoha, nagu kui see parameetrid otsimisega tal probleeme ei tohiks tulla. Et siis läks sinna paari sõnaga navigeerimisest ja et kuidas muidugi kohale pääseda, et tänapäeval on see täitsa iseenesest mõista, et keegi ei ripu enam väga telefoni otsas ja ei küsi, et mitmes teerist või mis metsasiht see seal oli, et kas see oli suur kivi või kus ma pidin ära pöörama. Et see aega nagu läbi, et neid andmeid nagu jagatakse oma vahel, enda asukoht saadetakse kiiresti välja, võetakse teise oma vastu, siit samm juba edasi seiratakse näiteks ajakulu, et kui ma tahan kas praktika vestlusele minna ja kui mina olen ühes kohas ja see metsakontor on Põltsamaal, et kaua ma sõidan üldse Põltsamaale? See on tegelikult oluline. Ja kui ma olen siin veel paar minutit otsa, et mingit ootamatuse vältida, siis see on juba väga suur asi. Et kõike seda siis saab tegelikult nagu teada ja uurida õpilastega, et kuidas sa kokku leppisid selle kella ja nii edasi. Et kui nüüd astuda veidikene eriala spetsiifilisemaks, siis meil on metsahaldustarkvarad ja tegelikult enda tarkvarad abil pannakse see metsatöö just kui enne, nagu pannakse nagu töö käima, et pannakse elektrooniliselt, vaadatakse kaarte, et mis seal siis nagu teha annaks või ei annaks ja pannakse nagu sellised nagu virtuaalselt käima ja siis minnakse koha peale. Ja siin on mul tegelikult gramm ajalugu, et võibolla kui keegi mäletab, siis täpselt 5 aastat tagasi oli samasugune võrgustik üritus Tallinna Teeninduskoolis ja selle seminari päeva nimi oli Tark M, sidekriips mees, taskus. Ja seal ma siis natukene ka rääkisin, et mida võiks tulevikus kõik teha ja luua koolil olid juba demoversioonid natukene käeulatusest ja see sinine jutukene juba täna ilmus ja natukene hiljem, et see kool homme on seis 5 aastat tagasi ja nüüd me oleme siin 2017 alguses ja tegelikult see, mis me siis unistasime, et võiksime vaadata kaarte arvutis ja siis minna nutiseadmega metsa ja kõike seda seal nagu jooksu pealt teha, see ongi nüüd ja praegu olemas ja see on tegelikult väga tore, et seda kasutame meie oma õppetöös, et õpilane oleks valmis selleks siis ka oma töökohal, oma praktikal ja see toimib, et kõik on tip-top. Ja siis teostavate tööde kajastamine, et pilt jälle 5 aasta tagune, siis oli plaan, siis oli tööandjal plaan, et kui metsamasin, mis on tegelikult selline super metsamajandaja, saaks teha niimoodi, et iga amps, mis ta kuskilt võtab, on tasukoha koordinaatidega kaetud, et see võiks kift olla. Jah, see töötab praegu niimoodi ja riigi metsasüsteem peaaegu enam ei mõtlegi selle peale, et kas kunagi oli teistmoodi. Et tegelikult see on tore, et kõik see, mis oli 5 aastat tagasi nagu tulevik, just kui täna praegu juba töötab. Et kui on juba metsas mütatud ka ja see kraam on metsaserva viidud, et siis mõnikord on vaja teda ka seerata, igaks juhuks nagu kontrolliks, kuigi tegelikult see suur masin eelmisel pildil kõik oma lõugade vahelt läbi käiva materjali paneb kirja ja praktiselt reaalajas ka saadab kontorisse, kus juba müügi inimene saab seda nii-öelda virtuaalselt realiseerida. Et mõnikord on vaja tegelikult uurida, kui metsa servas on ja ei peagi käima enam mõõdulindiga kummardama või mingite muude vidinatega. Meil on õnneks maaülikooli teadlaste ja ettevõtlike inimestega Timbeteri firmast olemas rakendus, mis teeb pildi virnast ja ütleb, mis on nende kenade noitide otste läbi mõõdud. Et see on nagu selles mõttes ja murranguline samm, et ega päris niimoodi 1-2 aastaga siuke asja ei tulnud, tahtsis nagu teadustööd ja katsetamist kene saada, aga nüüd on see sead, selline rakenduus sead mees meil täitsa olemas. Et jälle, et siuke nagu liigutus, mida võibolla me nagu ootasime ja nüüd on tegelikult igaväeoselt olemas. Isenest on palju rõhku meil ka pandud nagu sellele, et nad kasutaksid selliseid juba nii kaasas olevaid vahendeid. Ütleme, et kui see ka nutiseadme taskust välja võtta, et on ikka servani tehnikat täis. Seal on asukohamääramise seadmest, GPS-ist, kaldeanduritest, kuni milleni välja. Et see on lihtne asi, nagu näiteks pildi ja video salvestamine, et me oleme nagu ärgitanud, et kuule, kui sa nüüd ikkagi salvestaks, et laseksid salvestada kellelgi enda töövõtteid ja oleks sul nii palju julgust nüüd pärast vaadata, siis sa võitsad avastada väga palju
mille tõttu sa võib-olla saaksid sellist nagu noh, katseksituse meetodit nagu vähendada, et sa vaatad korra oma mingisugused töövõtted üle ja saad kohe paranduse teha. Et kõike seda annab täna peal teha ja tehakse ka, et see ongi võib-olla natukene see, noh, et kas ta julgeb ennast vaadata, et kas ta julgeb selle tõttu siis nagu oma tegevuses midagi muuta, siis olukord enne ja pärast, et metsamajandamise töö ikkagi toob kaasa muutusi, paraku midagi pole teha, et peale hoolduslõikust või siis uuendusraiet, see pilt ja mets on veidi teist moodi, aga milline ta siis järele jääb, et mõni selline metsaosa, mis on võib-olla hooldatud, sihuke nooremat sorti on pärast nii ilus, ütleme spetsialistile nii ilus, et on nagu tükk aega vaatab heldinult seda hooldatud kaasikut, et võib-olla kui tavaliselt nagu seeneline mööda sõidab, vaatab, et käib küll, võsab ole, aga tegelikult sihukest olukorda enne ja pärast analüüsides võib tegelikult avastada väga sihukesi toredeid asju, et just see foto ja video nii ajas kui ruumis, et tegelikult sellele videole ja fotole jääb ju aja jälg külge ja täna peal jääb ka asukoht. Et saad nii üht teist välja lugeda, et kuna need pildid on tehtud, kas see vahetus, mil ta lõikas neid puid, kas see oli varahommik või oli ilisöö, sest metsamasinatega on sihuke lugu, et nendega töötatakse peaaegu tööpäev läbi, et vahetustega, et valgustused ja asjad on nii palju võimsad, et seda on võimalik teha. Et siis võib-olla annab ka nendest tehtud fotode aegadest ja kohtadest ühteist välja lugeda. Et see navigeerimine ja tegelikult ka siis asukoha määramine, et see on täna peal igal pool, et ta on meil käekellas ja võib-olla veel kuskil mujal, kui sa ei teagi. Et tegelikult see labil siis ka juhitakse, kontrollitakse, tehakse parendusettepanekuid, et ikkagi vaadatakse, kus sa oled käinud, kui sa oled tahtnud seda jagada, kui sa ei ole tahtnud seda jagada, siis reeglina seda ei saada nagu teada, aga võib-olla näiteks, kui on vaja sul mingisugust suurt, ütleme, et 2000 vaid 2 hektarit, mis on 20 000 ruutmeetrit, et kui sa pead ikkagi sellest võsaseinast nagu võsasaega nagu läbi murdma, siis õige trajektoor seal tegelikult on küllaltki nagu võtme küsimusega, et selles mõttes, kui sinu liikumises jääb jälg maha ja sa saad seda ise pärast analüüsida või su tööjuht seda analüüsib, siis sa võid juba järgmise 2 hektari juures oluliselt optimaalsemalt liikuda, kui sa seda esimesel katsel tegid, et see parendusettepaneku küsimus, see sama väikene sõnapar jäljed, pilves, et siin on 5-aastatugune kaader, kus on mul kommentaar usald aga kontrolli, et võib-olla tõesti toob ta need numbrid metsast ära, mis ma olen palunud seal tolles männikus tuua, aga kui ta nutikas, siis ta tegelikult teab, mida 5 aastat tagasi spetsialist selle männiku kohta ütles, aga kui ma küsin, et aga kuulega tegelikult selle seadme jälg, et äkki me kannaksime selle nüüd siia arvutisse ja vaatasime, kas ikka käisid nendel proovitükkidel või ei käinud, siis tänapäeval ei ole üldse keeluline seda vaadata, et kool tahtis siis seda homsel peal kasutada, me kasutame seda praegu. Ja üks väikene nüants, mis on sõike võib-olla hästi võib-olla eilne või üleilne päev meil siin just värskelt on tullud sõike asi, et meil on mootorsaag, kettmootorsaag on sõike hästi üliefektiivne tööriist tegelikult spetsialisti käes ja tänapäeval on ta päris keeruline ja ta on, tuleb teda korralikult nagu hooldada, ta ei tohi liiga teha, siis tegelikult on võimalik meil monitoorida võsasaagide ja kettmootorsaagide tööd, pannes neile külge pisikese kiibi, mis loeb ära kõik see, mida selle seadmega siis nagu tehti ja kuidas tehti. Ja pärast siis, kui ta tuleb töökotta, paneb oma puhastavama seadmine ära, paneb kappi, siis juge luge ja annab õpetaja arvutisse tohutu sellise infomassi, mille järgi siis kõbul robotiseeritud tarkvara ütleb, et saag number 7 peaks vaatama võib-olla töövõtted üle või saag number 8 on millegi pärast tekinud keskmises suurem vibratsioon, kas ta hakkab kuluma. Et üks asja on muidugi seda seadet, nagu monitoorid ja jälgid, et see nüüd ütleme, et enne aega üles ütle, aga teine on see, et kas puhkepausid olid õigel ajal, kas võimlemisse tund oli kuskil, et lisaks, et see inimene, kes on siis selle tööriista taga, et see endale viga ei teeks, et see on siuke nagu lisa seal juures väike. Et siis kokkuvõtteks. Kokkuvõtte on siuke natukene jälle, see on nagu kindel, et see õpikasitus on muutunud, siin pole nagu midagi teha, sellepärast, et kui ikkagi selle
kursuse saadame praktikale, siis on fakt see, et me ei saada enam teda niimoodi pundina, vaid me saadame õpilase. Et õpilane valib omale koha, me valmistame teda dokumentid, me saadame ta oma eesmärkidega ja ootame teda tagasi ja siis hea meelega vestleks koos, et kuidas tal siis läks. Fookus on siis on individil, aga nüüd see lugu, et kui ta jääb sinna väga teisele poole ekraani, et mis siis saab, et võikski mõelda ju seda tegelikult, et noh, said oma graafikus ja ämblik nägid ju küll ja ei aru annele sul ka päris hea, pole hullu, et noh, eks siis kohtume uuel nädalal ja igapäeva tundides, et aga see päris nii lihtsalt ei lähe, et tegelikult me vestleme ka, meil praktikate lõpus on praktika tagaside vestlus ja seal on kolm inimest, seal on kaks hindajat õpetajat, seal on see sama praktikant. Ja siis me võtame need dokumentid ette, need graafikud ette, mida siis meie süsteem meile lõi, siis me rahulikult arutame need asjad läbi. Ja see arutelu kestab vähemalt tund aega. Et kui me räägime, et meil on vaja individile juurde pääseda ja võib-olla arendada tema sellist nagu sotsiaalset oskus, siis selline vestlus, päris tihti paljub ta mõtlema, et võib-olla enne esimest vestlust, need on umbes üks kord aasta jooksul, et võib-olla esimest vestlust ei oska midagi väga arvata, aga teisele vestlusele tuleb ta juba hoopis tegelikult teise teadmisega, et aha, et nüüd ootab mind selline asi ees. Ja võib-olla siis lõpetuseks, et kus on siis nüüd see tasakaal, et ma rääkisin tegelikult päris niimoodi, et ju läge, et 3-5 aastat tagasi tahtsime teha selliseid kaardi asju ja arvesteri asju, nüüd üks mõelda, et aga mis siis on, et tegelikult see on ju omne päev, et me tõstame selle masina meheselt kabiinist välja ja las siis see tehisintelligents toimetab seal metsas edasi, lõikab puid, mõne võtab, mõne jätab, siis pigem sellele ma hetkel praegu nagu julgeks nagu vastu olla, sest puud tegelikult seal metsas on kõik, ta on kõik erinevad. Tegelikult peaaegu, et nagu indiviidid ja osalt öeldes ma ei tahaks nagu lubada tehisintelligentsi sinna nende keskele. Pigem las ta jääb võib-olla liiklusesse või kuidas meil on liikuv ühistransport, ise liikuvad, ütleme, et ise sõitvad autod. Et võib-olla see ei ole võib-olla parem mõte. Võib-olla ikkagi selle operaatori me tõstame sealt kabiinist välja, toome ta oma koju, paneme ta tugitooli, me paneme talle tehist tõelisuse prillid ja anname talle juhtkangid, et siis ta on oma kodus ja toimetab seal siis. Aga see võib olla ka kõige parem mõte, et kui me seda piiri praegu tahame nagu nende võlude ja reaalsuse vahel nagu valida, et siis kaab tegelikult see võimalus ära, et tuleb kabiinist välja mõnikord ja vaatab seda metsa väljaspool masinat. Ja võib-olla ta märkab mõne puu otsas võib-olla mõnda väga olulist pesa, mis muudab väga palju. Või seal alusmetsas mõnda taimeliiki, mis on võib-olla ainult kolmes kohas Eestis. Et kui ta reaalselt seal metsas ei ole, ta ei satu masinast ka välja. Aga kui ta sealt välja astub ja seda näeb, siis tegelikult võib-olla on kõik rahul. Et ärme toodida sealt veel päris ära, kuigi tegelikult tehnika seda täiesti võimaldaks. Et võib ju tekida küsimus, et nooremapoolsed inimesed võib-olla äkki metsas üksildane või igav midagi sellist, siis julge natuke vastu vaielda, et kui ta tänapäeva tööturule sisemaid noori vaata, tegelikult väga niimoodi lakke nagu ei vaata ja ei ahast, et issand pigav on, ei otsa loomulik, nüüd ei ole igav. Seal on kõik sõbrad on olemas. Selles mõttes pole nagu hullu, et võiks mõelda, et ta on vahetustega tööl metsa sees, et ei. Et ma arvan, et see kasakaal praegu ongi juba täitsa paras, hoiame selle silma peal ja kindlasti kõik, mis on vajalik, lülitame oma igapäeva töösse, oma praktilistesse ettevõtmisesse koolis, sest me ju teame, et tööturul need ootavad neid ees reaalses maailmas. Aga siin kohal suured tänud, kui on veel aega, saab veel küsimusi küsida, aga siis suured tänud, aitäh! Ja võtaks küll kiirelt ühe küsimuse. Seal täitsa üleval on üks küsimus. Te mainisite hästi palju erinevaid võimalusi, vahendeid, millega siis praktikal oli ja saab jäädvustada enda tegevusi, muudatusi, mis ta on teinud, kus ta on olnud. Kui palju, kas ja kuidas te kasutada seda informatsiooni, ütleme, praktikal ajal?
Ehk siis kas te jälgite nii-öelda reaalajas, et mida millal ta teeb või pigem on see informatsioon kasutatav tagantjärgi, kui tehakse aruandeid, kui tahetakse küsida täpsustavaid küsimusi ja nii edasi? Pigem see teine variant, aga kui meil tekib ikkagi kahtlusi, siis ei ole üldse välistatud, et võib-olla praktika jooksul saadetud fotode, noh, võib-olla asukoha andmeid, me ka seirame, et kus Eesti nurgast tegelikult see õpilane viibib. Et ta päris nii uurimise all see asi ei ole, aga tagantjärgi on kindlasti huvitav vaadata need asju. Nii, aga suur tänu siis meie poolt ja aplaus Laurile.